Áwel haq haslıńız adam atadan. Pirim haq dep sóylersiz, mehriban anam. Bizge bul dúnyada ómir arnaǵan, baǵ-dáwletim, ar-namısım, ákejan. Bizge bul dúnyada ómir arnaǵan, baǵ-dáwletim, ar-namısım, ákejan. Deysiz maǵan, balam, ar-namısım, kózimseń. Bilseńiz, basarım meniń ózimseń. Keshirme, baxtımdı bólek sezinsem. Baxtımda, taxtımda óziń, ákejan. Ákejan, keshirme, baxtımdı bólek sezinsem. Ákejan, baxtımda, taxtımda óziń, ákejan. Toy bala, toy bala, búgin boldıń toy bala. Aylar ótip, yıllar ótip, bolǵaysań giyaw bala. Tay bala, tay bala, búgin boldıń toy bala. Aylar ótip, yıllar ótip, bolǵaysań giyaw bala. Ana endi mektebe bar, oqıp úrgen, bilim al. Ana endi mektebe bar, oqıp úrgen, bilim al. Kim bolsań hám óz yurtıńa sadıq perzent bolıp qal. E, kim bolsań hám óz yurtıńa sadıq perzent bolıp qal. Toy bala, toy bala, búgin boldıń toy bala. Aylar ótip, yıllar ótip, bolǵaysań giyaw bala. Tay bala, tay bala, búgin boldıń toy bala. Aylar ótip, yıllar ótip, bolǵaysań giyaw bala. Ózbek xalqınıń kóp baxıt, arzıw-háwes oyları. Há, ózbek xalqınıń kóp baxıt, arzıw-háwes oyları. Háli aldında toylaba papka múshel toyları. E, háli aldında toylaba papka múshel toyları. Toy bala, toy bala, búgin boldıń toy bala. Aylar ótip, yıllar ótip, bolǵaysań giyaw bala. Tay bala, tay bala, búgin boldıń toy bala. Aylar ótip, yıllar ótip, bolǵaysań giyaw bala. Stolǵa otırıń. Orınbay, otır, áne. Qádem 4-80 jasqa shıǵıp atqan eken. Ómir jastı tappaǵan jasları jas basılǵa 100 jasqa shıqqan eken, ashqan. Ya aqlıǵımız súnnetlenip atqan eken, musılman bolıp, ol balamız bir Oqıǵay, óngey, óskey, keleshekte úlken bir baxıtlı semyalar iyesi bolıp, ata-anasın húrmetley. Hár jerde jaqsılıqta mine, toyları oń bolsın, qutlı bolsın, ómir jasları uzaq bolsın. Hár jerde jaqsılıqta jetkeremiz, baxıtlı bolıńlar. Urınbay aǵa. Ómir jasları uzaq bolsın. Bala-shaǵańnıń aldında aman júrsin. Raxmet. Áne de. Saw bol. 80 jasıń qutlı bolsın. 100ge shıǵ. Qudaydıń bergen jası mazmunlı. Balalarıń aldında saw-salamat júre ber. Ájayıp muǵallim ediń. Kóp adam tárbiyaladıń. Nazir. Al, mına Dáwletbay birge oqıǵan. Klaslasım. Awa, klaslasımız edi. Birge oqıdıq. Awa, 80 jıllarıń qutlı bolǵay, dostım-ay. Mına balanı súnnetlegen toyları qutlı bolǵay. Densawlıqlarıńız bekkem bolǵay, ómir jaslarıńız uzaq bolǵay. Sol balalarıńnıń, qızlarıńnıń, aqlıqlarıńnıń ráhátin, quwanıshların, toyların kórgeyseń. Shańıraǵıńa qut-báreke, baq qaraǵay, Qıdır darıǵay. Baq, dáwlet, ırısqı-nesiybeń, tabıslarıń mol bolǵay. Elimiz aman, jurtımız tınısh bolǵay. Toydan bola bersin. Raxmet. Aldaǵı 80-jılda kúyewiniń toyı qutlı toy bolsın, Qudayım bergen jasın jasay ber. Qudayım sol 90ǵa shıqqan, 100ge shıqqan toyında baǵımızda aman bol. Minekey, balamız bar. Balamız bir azamat jigit bolsın, ózi kóp bolsın. Ayta. Qutlı bolsın sizge, bárimizge. Jasa. Jigitimiz úlken jigit bolıp shıqsın. Toylardı kóriwge násip etsin. Bárimiz ústine toy bolsın, quwanısh. Al, qutlı bolsın, jaslar. Aldımız aman esen. Aldımız aman esen. Balalarıń baxıtlı bolsın. Shay iship awqat jep ketesiz. Bayramdı bilip alsa. Al, jasıń qutlı bolsın. Jaslar qutlı bolsın. Balalar úlken jigit bolsın. Oń bolsın bári. Ómiriń uzaq bolsın. Balalar. Abatsızlar ma, 80 jaslar qutlı bolsın. Qalay, bala-shaǵańız aman ba? Bárińizge oń bolsın. Qudaydıń bergen jası jasay ber. Shúkir. Mına biziń stariklerdi, biziń babalardı ákepseń ǵoy, qalay? Oń bolsın. Assalawma áleykum. Oń bolsın. Oń bolsın, jaqsı. Bizlerge de násip qılsın, bala. Aman sol jerde me? Boldı. Assalawma áleykum. Qáne, kórisip, oń bolsın aytshı. Mına jaqta otır, ey. Ey, bala, mına jaqta otır. Mına jaqta otır. Mına jaqta otır. Dayı. Kelgen adam seniń ushın kelip atır. Aqsaqaldı joqarı shıǵar. Assalawma áleykum. Áleykum. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Bárekelle, xosh bolsın. Aytayın. Aytatuǵın bolsa da, toqtatıp turmay aytayın. Quday ushın balalardıń ózi tilegennen hám artıǵıraq bolǵay. Balalardıń ózinen baxıtlıraq bolǵay. Ámiyin. Kerekli boyınsha. Kerekli instrumentler metallomǵa ketedi, bilesiz be? Ámiyin. Jas, jas bolsın, júzge shıq. Oń bolsın. Jańaǵı Maqset, salam ayt. Maqset, mashina ákeleyin dedi. Ózi. Barsań bar, kóship ketpediń be? Qalay, densawlıǵıń jaqsı ma? Kóshpeydi házir. Oń bolsın, qutlı bolsın, jaslar. Qudayım 100ge shıǵırsın. Ishke, ishke. Oń bolsın, jaslar. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Oń bola bersin. Oń bola bersin. Oń bola bersin. Oń bolsın. Jáne 20 jıl qosań, 100-ge shıqpaysań. Aytqanıń kelsin. Al, oń bola bersin. Oń bola bersin. Hámmeniń úyinde usınday jaqsı niyetler, toylar bola bersin. Saw-salamat bolsın. Úyińizde baxıt bolsın. Bala-shaǵalarıńız saw-salamat bolsın. Hámme jaqsı niyet, toylar bola bersin. Saw-salamat bolıń. Toylarıńız kóp bolǵay. Túsirme. úmitin aqlaytuǵın, Quday qálese, elimizge belgili, elimizge paydası tiyetuǵın úlken er azamat bolıp jetilisiwine tileklespiz. Qalaberse, Muxammedke Dáwletbay atamızdıń jasların bersin. Al, olay bolsa, usınday jaqsı niyetler menen toyxanamız orayına búgingi toyımızdıń úlken avtorı atamız Dáwletbay atanı da ortamızǵa mirát eteyik. Marhamat, Dáwletbay atamız bolsa, shapalaq ursın, qáne. Ata, ómir jasayǵa baratırsız. Dáwletbiyke qudaǵay apamız, Nızamaddin aǵamız, Bahadır qudamız, Ayım qudaǵay, Qurbanbay, Nókisten kelgen jorası bar. Dáwletbay atamnıń kelsin ortamızǵa, marhamat. Al, atı atalǵan bárshe jas úlken aǵa-apalarımızdı ortamızǵa mirát etemiz. Muxammedtiń ata-anası Ilham menen Altınay da kelsin, tileklerdi qabıllap alsın. Marhamat. Bárshe jas úlkenlerimizdi ortamızǵa mirát etemiz. Qurbanbay ata, ayta beriń, ata. Oralbay ata, Zeynep apa, qudaǵayımız Dáwletbiyke apanı, Nızamaddin aǵamız bar, Bahadır quda aǵamız, qudaǵayımız Ayım apa, Nókisten kelgen Dáwletbay aǵamnıń jorası Qurbanbay jorasın ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat. Húrmetli xanımlar hám de mırzalar, kútip alıń, baslawshı Raxat Sabirov! Raxat Sabirov! Assalawma áleykum, qayırlı kesh, húrmetli xanımlar hám de mırzalar. Búgingi quwanıshlı keshemizdiń qádirli miymanları, Fakel toyxanasına jaqsı niyette qádem taslap kelgen, júrekleri jaqsılıqqa, kewilleri mehirge tolı jas úlken aǵalar, jas úlken apalar, aqılgóy danalar. Bársheńiz benen ájayıp kúnde, ájayıp sánede jáne bir baxıtlı shańaraqtıń quwanıshlı kúninde jaqsı niyette jayılǵan payızlı dasturxan átirapında jaqsı keypiyatta kórisip turǵanımızdan júdá-júdá quwanıshlımız. Xosh kelipsizler! Oy, raxmet. Búgin sentyabr ayınıń 7-sánesi, 2025-jıl. Elimizde jáne bir payızlı shańaraq, sózi menen, isi menen elimizge úlgi bolıp kelip atqan jáne bir bereketli shańaraqlardıń biri Dáwletbay atamızdıń shańaraǵında búgin úlken bayram, úlken toy, asıǵıp, saǵınıp kútilgen quwanıshlı kúnlerdiń biri, ázizler. Sebebi Dáwletbay atamız 80 jasqa tolıp, qala berse, Dáwletbay aǵamızdıń perzenti Ilham hám de kelini Altınay, onıń perzentleri bolǵan Muxammedjandı súnnet ettirip, el-xalıq, qońsı-qoba, dos-yaran, bárshe qádirdanlardıń basın qosıp, Qońırat qalasınıń eń payızlı, eń sulıw toyxanalarınıń biri Fakel toyxanasına jaqsı niyette payızlı dasturxanın jayıp toy bermekte. Toyǵa kelgen, kelip atırǵan bárshe miymanlarımızǵa jáne bir márte xosh kelipsiz deymiz, toyxanamız iyelerine toylar múbárek bolsın deymiz. Al, endi búgingi quwanıshlı keshemizdiń avtorlarınıń biri Muxammed inimizdi ortamızǵa mirát eteyin dep atırmız. Bárshe miymanlarımızdan iltimas etip sorap qalamız. Durıs, bir-birimizdi saǵınıp keldik, bir-birimizdi kórgimiz kelip, házir basa-bas bir-birimiz benen sorasıp atırmız. Biraq 2 minut bárshe dúnyanıń táshwishlerin qoyıp turayıq ta, baslarımızdı esik tárepke burıp, dáslep toyxanamız iyelerine toy qutlı bolsın dep, dasturxannan qollarımızdı bosatıp, 5 sekundqa bosatıp, bir qol shapalaq urıp bersek qalay boladı, qáne? Endi mınanday qılayıq. Negizi toyǵa miymandı júregine jaqın kórgen jaqın qádirdanlardı shaqıradı. Shaqırıwınıń sebebi quwanıshımızdı bólissin dep shaqıradı. Mına shapalaqlar menen toy baslay almaymız, aǵayinler. Sol ushın shın júrekten toyxana iyelerine toy qutlı bolsın dep, aw, qattı-qattı bir shapalaq urıp qoyayıq! Oy, raxmet, Alla razı bolsın. Al, endi olay bolsa, búgingi quwanıshlı keshemizdiń kishkentay ǵana patshası Muxammed inimizdi ájayıp atlarda dayısı menen birgelikte toyxanamız orayına mirát etemiz. Maestro muzıka, marhamat. Alla berdi alsın dep, alsa qolı qalsın dep, súyse miyri qansın dep, Alla berdi aymalap, qız bolayın degende, ulǵa qarap burmalap. Alla berdi alsın dep, alsa qolı qalsın dep, súyse miyri qansın dep, Alla berdi aymalap, qız bolayın degende, ulǵa qarap burmalap. Ay-hay bala, ay bala, zamanına say bala, ata-ana parızı, ulǵa súnnet toy bala. Ata-baba úmmeti hadalladı qolında, toy ullısı súnneti, Alla ashsın jolıńdı. Ǵárezsiz jolıń ashıp, ullı keleshegiń bar. Ata-baba ármanı saǵan bolǵay miyasar. Ay-hay bala, ay bala, zamanına say bala, ata-ana parızı, ulǵa súnnet toy bala. Ayday shashtı aldırıp, ońlı-solın ayırar. Er jetkenniń belgisi, kekil shashın qayırar. Er jetkenniń belgisi, kekil shashın. Shashıwlar oń bolsın, ey, shashıwdan shashıwǵa jete bereyik, toylarıń múbárek bolsın. Zamanına say bala, ata-ana parızı, ulǵa súnnet toy bala. Boy jetken sol qızlarǵa kóziń tústi sen bala. Tolıp tasıp dáwletiń, jigit bolǵıl, hey bala, hey, hey bala, hey bala. Zamanına say bala, ata-ana parızı, ulǵa súnnet toy bala. Hey, hey bala, hey bala, zamanına say bala, ata-ana parızı, ulǵa súnnet toy bala. Er balanıń 5 jasına kelgeni, ataǵa qol berip izge ergeni. Er balanıń 5 jasına kelgeni, ataǵa qol berip izge ergeni. Insan bolıp tınımızǵa kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Insan bolıp tınımızǵa kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Jaslayınan qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Jaslayınan qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Bolar bala 5 jasınan belgili, ardaqlı, sawlatlı, yoshlı súnnet toy. Bolar bala 5 jasınan belgili, ardaqlı, sawlatlı, yoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. músheli, baslı súnnet toy. Elge xızmet etip duwa nur jawar, tátálik násheli, baslı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Ata tańnıń quyashınıń shuǵlası, er bala bul urpaǵıńnıń jalǵası. Ata tańnıń quyashınıń shuǵlası, er bala bul urpaǵıńnıń jalǵası. Qartayǵanda ata-ene qullası, sol sebep múbárek ullı súnnet toy. Qartayǵanda ata-ene qullası, sol sebep múbárek ullı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Jaslayınan qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Jaslayınan qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Bolar bala 5 jasınan belgili, ardaqlı, sawlatlı, xoshlı súnnet toy. Bolar bala 5 jasınan belgili, ardaqlı, sawlatlı, xoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy, ardaqlı, sawlatlı, xoshlı súnnet toy, toy bası súnnet toy. Miywesi baslı zatımız, qaraqalpaq xalqımız. Bizde dástúr toylar kóp, ashıq dasturxanımız. Oy, raxmet. Muxammed inimizge bir qol shapalaqlar bolsın. Búgingi toyımızdıń kishkentay ǵana patshası, toyxanamız orayında elimizge belgili ata-anasınıń, atasınıń úmitin aqlaytuǵın, Quday qálese, elimizge belgili, elimizge paydası tiyetuǵın úlken er azamat bolıp jetilisiwine tileklespiz. Qalaberse, Muxammedke Dáwletbay atamızdıń jasların bersin. Al, olay bolsa, usınday jaqsı niyetler menen toyxanamız orayına búgingi toyımızdıń úlken avtorı atamız Dáwletbay atanı da ortamızǵa mirát eteyik. Marhamat, Dáwletbay atamız bolsa, ortamızǵa shaqırıp qalamız. Muxammedtiń atası Dáwletbay ata, keliń ortamızǵa. Atamızdıń jolların bersin. Atamızdıń ómir jasları uzaq bolsın. Marhamat. Dáwletbay atam bar ma? Shaqırayıq ortamızǵa. Keliń, Dáwletbay ata. Toylar múbárek bolsın. Meni súygen waqtıńda ǵamsız bir kún jatıńda. Al, húrmetli miymanlar, dıqqatımızdı toyxanamız orayına qaratamız. Dáwletbay atam nege keshigip shıqtı, bilesiz ba? Muxammedke urılǵan shapalaq maǵan nege urılmay atırıptı, deydi. Aw, atamızdıń jolların bersin dep, qollarımızdı bosatayıq ta, kim 80 jasqa, 100 jasqa shıqsa, atamızdıń jolın bersin dese, shın júrekten bir shapalaq ursın qáne. Ata, ómir jaslarıńız uzaq bolsın, toy-toylarǵa ulassın, 100 jasaǵaysız, 100den kóp jasaǵaysız. Quday qálese, usı Muxammedtiń perzentiniń toyında ózińiz usınday jas bolıp ashıp berip otırǵaysız. Toylar múbárek bolsın. Al endi ortamızǵa usı búgingi quwanıshlı keshemizdi ashıp beriw ushın Dáwletbay atamızdıń dosları bar, quda-qudaǵayları bar, jas úlkenlerimiz bar, ortamızǵa shaqırsaq, ya? Búgingi quwanıshlı keshemizdi altın duwa, aq pátiyalar menen, jaqsı tilekler menen baslasaq degen jaqsı niyettemiz. Qurbanbay atamız ortaǵa keliwin iltimas etip sorap qalamız. Zeynep apamız. Ha, boldı, otıra beriń, kelemen degenshe stulchik kóp, ata. Keliń, qayaqqa baratırsız? Dáwletbiyke qudaǵay apamız, Nızamaddin aǵamız, Bahadır qudamız, Ayım qudaǵay, Qurbanbay Nókisten kelgen jorası bar. Dáwletbay atamnıń, kelsin ortamızǵa, marhamat. Al, atı atalǵan bárshe jas úlken aǵa-apalarımızdı ortamızǵa mirát etemiz. Muxammedtiń ata-anası Ilham menen Altınay da kelsin, tileklerdi qabıllap alsın. Marhamat. Bárshe jas úlkenlerimizdi ortamızǵa mirát etemiz. Qurbanbay ata. Ayta beriń, ata. Oralbay ata, Zeynep apa, qudaǵayımız Dáwletbiyke apanı, Nızamaddin aǵamız bar, Bahadır quda aǵamız, qudaǵayımız Ayım apa, Nókisten kelgen Dáwletbay aǵamnıń jorası Qurbanbay jorasın ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat. Oynaysań, oynaysań, júrekti qıynap qoymaysań. Kóz astıńnan bizge baǵıp, hár zamatta qıynaysań. Atı atalǵan bárshe jas úlkenlerimiz, Káriyma apamız ortaǵa keliwin sorap qalamız. Oy, bárekella, bárshe jas úlken atalarımız, apalarımız, Káriyma apamız ortaǵa kelse, ásten jaqsı tilekler menen búgingi quwanıshlı keshemizdi baslandıramız, Quday qálese. Aspanda bir párre qustay jayar qanatın, kermek qas astında bardur badam qabaǵı. Bizge bolar ma eken-ay sulıw juptı qalalım? Táriypke til ájizdur, lábde shiyrindur palım. Al, húrmetli miymanlar, dıqqatımızdı toyxanamız orayına qaratıwıńızdı iltimas etip sorap qalamız. Atı atalǵan bárshe jas úlkenlerimiz, atamızdıń dosları, qudaǵaylarımız, qudalarımız kelgen bolsa, ásteyin altın almay duwa al, duwa altın emes pe dep, búgingi quwanıshlı kesheni altın duwa, aq pátiyalar menen baslasaq dep atırmız. Ilham aǵa! Hay, Ilham aǵa! Keliń, dúnyanıń táshwishin umıtıń, boldı. Joralarıńızǵa tapsırıń, ásten bola beredi, mına jerge keliń. Altınay, qayaqqa baratırmız? Birin tartsań, birine jetpey atır ǵo, birewi kelse, ekinshisi ketip qala beredi, oybu. Mına jaqqa turıp alayıq. Ana, bir shetke apamlardıń qasına ekewińiz turıp alıń. Muxammedti qasıńızǵa alıń. Házir sizlerdiń shańıraǵıńızǵa altın duwa, aq pátiyalar beriledi, qabıllap alsańız. Al, olay bolsa, bir shetten baslay beremiz. Dáwletbay aǵa, kimnen baslaymız? Jas úlkeni qaysısı? Atam ba? Qurbanbay atam. Al, olay bolsa, dıqqatımızdı toyxanamız orayına qaratamız. Jas úlkenlerimizden altın duwa, aq pátiyaların qabıllap alamız. Toy qutlı bolsın, ata. Marhamat, mikrofondı ózińizge bereyik. Dáslepki tileklerdi, pátiyalardı berseńiz boladı. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Mine, hámmeńiz de, minekey, toyǵa dep kelip otırsızlar. Biziń, minekey, Dáwletbay qudamız 80 jastı toltırıp atırıptı. Jaslarına jas qosılǵay, ómir jasları uzaq bolǵay. 100-ge shıǵa bergey. Mine, aqlıǵımızdı súnnet etip, musılman qılıp, ata-ananıń wazıypasın atqarıp atırǵan, mine, Ilham balamızǵa, Altınay qızımızǵa da úlken ómir, úlken baxıt tileymiz. Mine, balamız úlken saw-salamatlı azamat bolǵay. Oqıǵay, óngey, óskey, keleshekte úlken bir elge, xalıqqa jarasıqlı, solardıń xızmetin atqara alatuǵın, ata-ananıń húrmetine bólene alatuǵın, kimniń balası degen waqıtta Mádenov Dáwletbaydıń aqlıǵı Dawıtbaydıń balası deytuǵınday ahwallarǵa barǵay, balamız baxıtlı bolǵay, óńgey, óskey, keleshegi aydın bolǵay. Hámmeńiz usı yaqshı toylarǵa jetkere beriń, qaraqlarım. Hámmeńizge baxıt, dáwlet, amanlıq tileymen. Elimiz tınıshlıq, xalqımız abadan bolǵay, xalıqlarım. Hámmeńizge bereket bergey, qaraqlarım. Áwmin, ata, ómir jasıńız uzaq bolsın. Al, apama tilek náwbetin beremiz. Apa, uslap turayın ba, ózińiz uslay beresiz be? A, boldı, boldı. Jaqınlaw. Awa. Dáwletbay inim, 80 jıllıq toy berip atırsań, Qudayım, sol toylarıń hám qutlı bolsın. 80 jılǵa taǵı 80 jıl qosılıp, qayta-qayta toylar bola bersin, jaqsılıq bolsın. Densawlıǵıńız hám yaqshı bolsın, aman bolıń, balalarıńızdıń aldında saw bolıń. Balalarıńız miyrim-shápáátli bolıp, ózińizge yaqshı qaraytuǵın bolsın, yaqshı balalar bolıp shıqsın. Mına bul kishkentey musırman bolıp atqan balańız hám baxıtlı bolsın. Densawlıǵı bekkem, ırısqı-násiybeleri mol bolsın. Baxıtlı bolıń, baxıtlı bolıń. Áwmin, apa, ómir jasıńız uzaq bolsın. Apam neshe jasta? Qızdıń jasın sorawǵa bolmaydı deń. Boldı, boldı. Ómir jası uzaq bolsın. Al, tilek náwbetin Dáwletbay aǵa kimge beremiz? Maǵan bári birdey jas kórinip atır. Izbe-iz dawam ete bereyik pa? Nókisten kelgen joramızǵa bersin dep atırıptı. Boldı, boldı. Toylar oń bolsın, Qurbanbay aǵa, xosh kelipsiz. Marhamat, mikrofon ózińizde. Assalawma áleykum, búgingi qosalaq toyǵa kelip otırǵan aǵayin-tuwǵan, qurbı-qurdas, jora-joldaslar, hámmeńizge qutlı toylar qutlı bolsın. Minekey, búgin Dáwletbay dostım, Dáwletbay dostımız, minekey, óziniń Allanıń bergen 80 jasın belgilep, hám de Muxammed aqlıǵınıń hám súnnet toyların qosa belgilep otırǵan eken. Barlıǵı qutlı bolsın. Ózine Qudayım Alla qansha jas berse, sonsha jastı bekkem densawlıqta, ul-qızlarınıń aldında amanlıqta, sawlıqta, jaqsı káypiyat penen ótkere bersin. Al, mına aqlıǵımızǵa, Muxammed aqlıǵımızǵa tilegimiz, Qudayım qatarınan kem bolmasın, atasınan kem bolmay, olam ilimli, bilimli degendey úlken bir azamat bolıp jetisiw nesip ete bersin. Bizler endi aytayın degenim, Nókisten keldik dedik te, kópshilik tanımaydı, bilmeydi. Dáwletbay menen 1964-jılı Nókis Qaraqalpaq mámleketlik pedagogika institutına birge oqıwǵa kirgen edik. Sol 64-jılı sol bir qatar doslarımız benen 3 jıllıq armiyaǵa kettik. 67-jılı kelip, sol institutqa kirip, qaytadan oqıp, birge 72-jılı pitkerip, sodan beri Qudayǵa shúkir, áytewir, awızbirshiligimiz kúshli, jaqsı, bir-birimizden uzaqlaspay, qarım-qatnasımız bekkem, qatnasıp kiyatırmız. Qudayım bul jaǵınan, qalǵan jaǵında da bekkem densawlıq bersin, awızbirshilik bersin. Kelsek-ketsek, osı otırǵan, toyǵa qatnasıp otırǵan hámmeniń de shańıraqlarında tolı dasturxan, toylar bolıp nesip ete bersin. Hámmeńizge baxıt, shawlıq, amanlıq, awızbirshilik tileymen. Qol shapalaqlarımızdı ayamaymız. Ómir jasıńız uzaq bolsın, máńgilikke dos bolǵaysız. Al, tilek náwbeti aǵamızda, marhamat. Assalawma áleykum, xalayıq, quda-qudaǵay. Mine, búgin bizler Dáwletbay aǵamızdıń 80 jıllıq yubileyine jıynalıp otırmız. Usı Dáwletbay aǵamız aldımızda aman bolsın. Jasına bereket, Qudaydıń bergen jasın jasap, ul-qızlarınıń aldında aman bolsın. Ulların, usı aqsaqalımızdıń, mine, ulınan shawlıq kórip, usı shawlıǵın súnnet etip atır, oń bolsın. Usı balamız úlken azamat bolsın. Ilayım, sol elge, xalıqqa belgili, Dáwletbay aǵanıń ózindey belgili bir azamat bolıp jetilsin. Hámiyshe usınday jaqsı niyet toylarda otırayıq. Oy, raxmet. Al, Saǵıyda apam keldi ma? Há, boldı. Ana apamnan tilek bolsın dep atır Dáwletbay aǵam. Apa, bir shette qalıp qoyıpsız ǵo. Tilek náwbeti ózińizde, ya? Ásten tileklerdi bildire berseńiz boladı. Dáwletbay qudamız 80 jıllıq berip, toy berip atır eken. Toyları qutlı bolsın. Dasturxanı tolı bolsın. Hámme waqıt yaqshı niyetke toylarǵa jayılsın. Ómirleri uzaq bolsın. Uldıń, qızdıń qızıǵın kórip, Lalanıń kóre almaǵan ıráhátlerin ózi kórip júre bergey. Mına aqlıqların musırman qılıp atır eken, ómirleri uzaq boǵay, mártebeleri bálent boǵay, qatarınıń aldı boǵay. Yaqshı jigit bolıp, bir ataqlı jigit bolıp jetiskey, Qudayım. Mına toyları ene bir márte qutlı bolsın. Qudamız uldıń, qızdıń qızıǵın kórip, ıráhátin kórip júre bergey. Toyları toyǵa ulassın. Apam pát penen keldi ǵo, apam aytsınshı, мощный tilek aytayın dep atır apam. Al, toy qutlı bolsın, xosh kelipsiz, marhamat. Assalawma áleykum, toyshı qáwim. Men tost aytpasam bolmaydı. Ol bul Mádenov Dáwletbay degendi tuwılǵanında bilmedim de, áytewir, úylengennen beri bilemen. Qatar student boldıq. Ol ximiyada oqıdı, bizler matpaqta oqıdıq. Áyeli menen birge qurdas boldıq. Jas jigit gezlerimizde qatnastıq, zıyapatlas boldıq. Jaqsı kúnlerdi baslarımızdan ótkerdik. Odan keyin kollega boldıq, bir mektepte isledik. Jańaǵı oqıtıwshılıq tájiriybelerimizdi birge úlesip, waq-shaq bolıp, soyuzdıń waǵında más bolıp kelisken muǵallimler boldıq. Paxtasına birge bardıq, otaǵın birge otadıq. Awa, Dáwletbay. Endi qatar júrgennen keyin dos dey beremiz, biraq endi 80ge shıǵıp qalǵan ekenseń ǵoy, seni jáne bir úylendiremiz be dep júrsek bizler. Haw, yaqshı boladı endi, dostım. 80 jasıń qutlı bolǵay, Qudayım, jasıńa jas qosılǵay. Balalardıń, qızlardıń mına miynetin kórip, tárbiyalaǵan barlıǵınıń ıráhátin óziń kórgeyseń, tuwǵan-tuwısqanlarıń menen, balalarıń menen, qızlarıń menen, aqlıqlarıń menen. Shawlıqqa da jetip qalǵansań, dostım. Al, qalǵan shaǵında ómiriń quwanıshqa tolı bolǵay, qızıqlarıń kóp bolǵay, ǵarrılıqtıń altın taxtında esikke qarap jatpay, kelinlerdiń kómegine zar bolmay, 12 músheń saw bolıp, tik ayaqtan júrip ótkeyseń, dostım. Qalǵan shaǵında sol jasıńa jas qosılıp, ómirdiń barlıq qızıqların kóre bergeyseń, toyıń toyǵa ulasa bersin. Mına náresteńniń hám bawı berik bolsın, azamat qılıp atırǵan ekenseń. Sonıń bir ıráhátin kórip, bir keleshegi parlaq, ırısqı-nesiybeli, mol dáwletli, bilimli jigit bolǵay. Solardıń hám qızıqların kóre bergeyseń. Al, solay toylar toyǵa ulasa bersin. Ata aldımızda aman júrgeyseń, Qudayım. Oy, raxmet, apa. Мощный tilek aytatınıńız belgili boldı. Tilekler perishteler qulaǵına shalınsın. Siz tilek ayttıńız, Dáwletbay aǵam betine qan júgirdi ǵoy. Oy, áne, úylendiremiz degen jeri jaqtı, biraq qattı qap. Ómir jaslar uzaq bolsın. Al, atamızdan jaqsı tilek boladı. Xosh keldińiz, ata, mikrofon ózińizde. Áwelambar, assalawma áleykum, húrmetli toy qatnasıwshıları. Mine, búgin Dáwletbay 80 jıllıq yubiley, 80 jasqa tolıp, yubiley toy berip atırıptı. Hám mına aqlıǵınıń, xalıqtıń, aǵayin-tuwǵannıń, xalıqtıń pátiyasın alayın dep, aqlıǵın payǵambar súnnet qılıp toy berip atır, toyı toyǵa ulasqay. Dáwletbay menen bir klassta oqıdım. 11 jıl birge pitkerip, bul muǵallim boldı, men shopır boldım. Awa, hár kimniń mańlayǵa jazǵanı bar, mısal ushın. Mine, Dáwletbay jora, hám joram meniń, odnoklassnigim, hám bajam. Ótkenlerdiń urıqları shad bolǵay. Awa, mine, balalardı, qızlardı tárbiyalap, usınday dárejege jetkerdiń. Mine, aqlıq súyip atsań, sol aqlıǵıńnan shawlıq súygeyseń, jora. Awa, toyıń toyǵa ulasqay, ómir jasıń uzaq bolǵay, densawlıǵıń bekkem bolǵay. Sol balalarǵa, qızlarǵa, aqlıq-shawlıqlarǵa bas-qas bolayıp, 90nan, 100den jas alıp, aqsaqallı ǵarrı bolayıp, pákize júre bergeyseń. Mına balamızdıń, Muhammed balamızdıń bawırı berk bolǵay, keleshekte не только Qaraqalpaqstan, atı Ózbekstanǵa belgili bir baxıtlı, taxtlı, dáwletli, elge xızmet etetin bir belgili azamat bolıp jetilsin, sonıń quwanıshın kóriw hámmeńizge násip etkey. Usınday quwanıshqa, húrmetli toy qatnasıwshıları, hámmeńizdi hám jetkergey. Toylar toyǵa ulasıp, oń bolǵay. Assalawma áleykum, minekey, kelgen qonaqlar. Mine, búgin ustazımız, minekey, Dáwletbay aǵanıń 80 jıllıǵın toylap atqan ekenbiz, Qudayım. 80 jıllıǵıńız qutlı bolsın, ómir jasıńız uzaq bolsın. Qudayım, sol mına kórip atqan ul-qızıńızdıń, nemerelerdiń jaqsı kún toyların toylap júre ber, densawlıǵıń mıqtı bolsın. Sol Qudayım, sol hesh bir awırma. Jaqsı kúnleriń kóp bolsın. Mine, bizler tanımasańlar, bizler Dáwletbay aǵanıń oqıwshısımız. Mına birge bizlerdiń Kirov mektepte ustazımız, klassrugımız boldı. Mına stolda otırǵan, minekey, óziniń birge oqıǵan qızlar, jigitler degendey. Qalǵanları áytewir Qazaqstanda, bári de sálem aytıp atır, Dáwletbay. Sol, minekey, Qudayım toylarıń toyǵa ulassın. Qudayım sol, minekey, kishkentay mına balanıń da, minekey, qolın adaldap atqan ekenseń, oń bolsın. Keleshekte úlken azamat, elge qalawlı sol jigit bolsın. Sol aldarıńızda aman-esen júre bersin. Usı jaqsı kúnlerin kórip júre ber, aǵa. Raxmet, toylarıńa. Kárima apa, jaqınlaw tursańız, Kárima apadan tilek bolsın dep atır, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli jámiyet. Mine, Dáwletbay aǵa, 80 jıllıq altın yubiley toyıńız múbárek bolsın. 90 jıllıq, 100 jıllıq toyıńızdan kóriw hámme waqıtta barǵan nesip etkey. Mine, sonıń menen birge aqlıǵımızdı búgin musılman qılıp atır ekensiz. Aqlıǵımız bir baxıtlı insan, bilimli, ilimli, siz usaǵan bir ilimiy ǵayratker bolsın. Toyıńız toyǵa ulasa bersin hámme waqıtta. Kárima apa, marhamat. Yaqshı. Quda, yubileyińiz qutlı bolsın. Jasıńızǵa jas qosılsın. Ul-qızlarıńızǵa rahatın kóre bergeysiz. Qudayım sizlerge xızmeti buyırǵay. Mına musılman bolıp atırǵan aqlıǵıńızdıń jası qutlı bolǵay. Awa, súnnet etip atırǵan ekensiz, bir parızıńızdan qutılıp, solar oń bolıp, zor azamat bolıp jetiskey. Sizdi hámme waqıtta ata dep qasıńızda alıp júrgey, jeteklep. Awa, solardıń qızıǵın kórip júre bergeysiz. Awa, toylar toyǵa ulassın. Oy, raxmet. Hesh kim qalıp qoyǵan joq ǵoy, ya. Bárshe jas úlkenlerimizden altın duwa, pátiyaların qabıllap aldıq. Tilekler perishteler qulaǵına shalsın. Jas úlkenlerimiz aldımızda aman bolsın. Endi mınanday qılayıq, Dáwletbay ata, aqlıǵıńızǵa pátiya beriń. Búgin aqlıǵıńız da súnnet etilip atırıptı. Siziń jolıńızdı bersin, ómir jasları uzaq bolsın. Ózińizden de bir altın duwa, aq pátiyalar bolsın, ya, aqlıǵıńızǵa. Marhamat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalawma áleykum. Mine, qonaqlar, bizdi sıylap kelgen aǵayinler, mine, shákirtler, bári búgin hámmemiz hám birge quwanıshta, mine, usı toydı atqarıp otırmız. Qudayım, sizlerdiń úyińizde de jaqsı niyetler, toylar bolsın. Úyińizde hámme waqıtta baxıt, saw-salamatlıq, ózlerińizdiń qanday jaqsı niyetlerińizge Alla jetkere bersin. Qudayım, sizlerdiń hám usınday toylarıńız kóp bolsın. Mine, aqlıǵımızdı súnnet qılıp, musılman qılıp, usınday jaqsı niyet bolsın. Qudayım, usı jańaǵı sizlerdiń aytqan tileklerińiz usı balamızǵa, aqlıǵımızǵa násip etsin, jaqsı tileklerdi aytsın, Qudayım. Sizlerdiń aytqanıńızday, bul aqlıǵımız úlken azamat bolǵay, xalıq basqarǵay, olardıń usınday jaqsı niyetleri, toyları bola bergey. Hámmeńizge raxmet, bizdi sıylap, jaqsı tileklerdi hámmeńiz aytıp atırsız. Qudayım, qabıl bolsın aytqanlarıńız. Sizler hámmeńiz saw-salamat bolıń, úy-ishlerińizde amanlıq, baxıt bolsın, jumıslarıńızda tabıslar bolsın. Hámme waqıtta sizlerde usınday quwanıshlı toylarıńız hám kóp bolsın. Raxmet sizlerge, raxmet. Oy, raxmet, ata, ómir jaslarıńız uzaq bolsın, toylar jáne bir márte oń bolsın. Al, jas úlkenlerimizge ataǵanlarımızdı inam eteyik ta, toyxanamız iyeleri menen birgelikte estelik ushın súwretke túsip qoyayıq. Ilham, Altınay, arqa tárepke ótemiz, jas úlkenlerimiz benen birge estelik ushın súwretke túsemiz. Sawǵalarımız bar. Al, Dáwletbay atamızda sawǵalar tapsırılıp atırıptı. Sawǵalar oń bolsın, toylar toylarǵa ulassın, marhamat. Bizdiń awıl sorasa bel turǵanday-ay, qayıń aǵash mayısar jel turǵanday-ay. Ózge awıldıń sulıwın ne qılayın-ay, tal shıbıqtay buralıp sen turǵanday-ay. Kúmis quman-ay, otta turǵan-ay, aynalayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Shashıń súmbil-ay, kóziń móldir-ay, óziń jaqqan otıńday óziń sóndir-ay, ey, óziń sóndir-ay. Beker deymen, endishe beker deymen-ay, osınday da kóńildi kóter deymen-ay, osınday da kóńildi kótermeseń-ay, oynaǵanıń, kúlgeniń beker deymen-ay. Kúmis quman-ay, otta turǵan-ay, aynalayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. janǵan otıńdı óziń sóndir-ay, ey, óziń sóndir-ay. Jáne mına ústi-ústine jawıp atırsız, atam azıp qalar. Aw, qalǵanların alıp turıń, ana, shu taza jawılıp atqanlar tursın da, astındaǵıların ásten ala bereyik. Atam sharshatıp qoyarsız. Al, kishkentayǵa Muhammedke velosiped tapsırılıp atırıptı, al. Birinshi tulparı. Ay, Quday qálese, úlken-úlken tulparlardı miniw nesip etsin. Oy, bárekella. Mınanday qılayıq, estelik ushın bir súwretke túsip qoyayıq, jas úlkenlerimizdi qıynamayıq, kóp uslap otırmayıq ta, ruxsat bereyik. Dáwletbay ata, o, krasavchik boldıńız. Ay, sheshpey-aq qoyıwıńız kerek edi, Dáwletbay, krash bolıp turıp edińiz. Áne, bir súwretke túsip qoyıń, odan keyin ásten sheshpe, áne, мощный jarastı, áne. Ekewimiz toy basqarsaq ta boladı eken, Dáwletbay ata. Birdey bolıp turmız, áne. Otırıp alayıq. Al, estelik ushın súwretke túsip qoyamız. Altınay, Ilham, kelińiz. Muhammed velosipedte otır. Súwretke túsip al, odan keyin aylanadı. Oy. Ya, bul esattı bilmeydi-aw, izge qaytarmasań. Al, bárimiz fotograf jigitlerge qarayıq, estelik ushın súwretke túsip qoyayıq. Búgingi quwanıshlı kúndi tariyx betlerine jazıp qaldıramız. Toylar múbárek bolsın. Áne, atasınıń balası. Boldı, házir 1 minut. Kúlse eger kúlgenleri, júrse eger júrgenleri, sóyley qoysa sóylegenleri, sulıw, sulıw, sulıw. Kúlse eger kúlgenleri, júrse eger júrgenleri, sóyley qoysa sóylegenleri, sulıw, sulıw, sulıw. Sen, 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 sen meniń gózzalım, men dep júrseń janım azarım. Lábleri balım, sózi mazalım, kózleri sulıw gózzalım. Sen, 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 sen meniń gózzalım, men dep júrseń janım azarım. Lábleri balım, sózi mazalım, kózleri sulıw gózzalım. Alıslama, kel janıma, gúlim meniń, kel baǵıma. Oy, raxmet. Al, bárshe jas úlkenlerimizdi toyxanamız tórine mirát etemiz. Dáwletbay ata, ortada qalıń. Sizge syurpriz bar. Sonıń ushın ketip qoymaymız, ya, Dáwletbay ata? Ortalawǵa otırǵızayıq Dáwletbay atamdı. Bir shette qap qoydı. Awa. Bárshe jas úlkenlerimizge minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Toyxanamız tórine mirát etemiz. Payızlı dasturxanlarımız, ómir jaslarıńız uzaq bolsın, toylar oń bolsın. Aldımızda aman bolǵaysız. Oy, raxmet. Al, atamdı ortaǵa alayıq. Alıslama, kel janıma, gúlim meniń, kel baǵıma. Súyemen de janım, uyalma. Sulıw, sulıw, sulıw. Sen, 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 sen meniń gózzalım. Tezirek súwretke alıp qoyayıq atamdı. Ata, odan keyin ájayıp sawǵa bar ózińizge. Jetkizgenine shúkir. Bir súwretke túsip qoyayıq. Tezletemiz. Odan keyin súwretke túsiwge waqıt bar. Ruxsat berseńiz, scenariyimiz júdá tıǵız. Tortımızdı da tayarlay bereyik. Tortımız tayar dep atırıptı. Tortımızdı tayarlap qoyayıq. Kele jatsam kóshede kóńlim tasıp, bir sulıw qız keledi-ay kerdeń basıp. Jedel ketip janına barǵanımday, sóz taba almay aytıwǵa qaldım sasıp. Raxmet. Al, endi ortamızdı keńnen ashıp alayıq ta, atamdı qaldırayıq. Atamnıń ul-qızlarınan, ya? Quday qálese, ul-qızlarınan. Ilhamnıń ózi qayaqta? Shaqırıń, bárshe ul-qızlar jıynalayıq. Hár bir perzenttiń ármanı házir búgin orınlanayın dep atırıptı. Ózińiz bilesiz, Dáwletbay ata, siziń aytqanıńız boladı búgin. Siz bári qaytsın deseńiz, bárimiz qaytıp hám kete beremiz, ata. Siziń aytqanıńız aytqan-aw. Otırsın dedi ma, otırsın, boldı-aw. Qıynamay. Apama tiymeń, otıraman deydi sol jerde. Al, ul-qızlar jıynala qoyayıq. Ilham qayaqta? Neshe perzenti bar? Úsh qız, úsh bala. Keliń. Úsh qızı, úsh balası kelsin. Sarǵalım súp-súykimdi sekildi, tistey qırlı, kún-túni esten ketpey urlı. Balaları qayaqta, bar ma? Atların aytıp jibere qoyıń, men shaqırayın bir shetten. Bayram, Baxıt, Batır, Ilham. Bayram, Batır, Ilham, keliń ortamızǵa. Muhabbat, kele ǵoy. Bayram, Batır, Ilham, Muhabbat, keliń ortamızǵa. Xalıqtıń qıp-qımbat qızı-aw, tip-tim jaqsı, kelisseń óziń menen júregim jıqqırmaqshı. Sup-sulıw gáwharım-ay, qıp-qızıl rawshanım-ay, taǵayın júregimdi. Dáwletbay aǵa, hár bir perzenttiń ármanı ata-anasın úlken-úlken mámleketlerge qıdırtıw. Biraq eń úlken qıdırtıwdıń da bir eń úlkeni bar, niyeti. Búgin sol niyet ámelge asayın dep atırıptı, Quday qálese, inshaallah. Kóp ózim ayta bermey-aq qoyayın, perzentlerińizge mikrofondı bereyin, sizge syurpriz. Quday qálese, niyetlerińiz qabıl bolsın. Apatay, kelińiz. Marhamat. Al, hámmege assalawma áleykum. Mine, búgin aǵamızdıń 80ge shıqqan toyı, Muxammed balamızdıń súnnet toyı berilip atır. Toyları oń bolsın. Aǵa, ómir jasıń uzaq bolsın. Aldımızda hámme waqıt aman-saw júre bergeysiz, Qudayım. Mına bizlerdiń ákemizge umraǵa jollamamız bar edi, saparǵa. Sonı ul-qızları, kelinleriniń atınan sawǵamız. Bir jılı sózińe shadlanamın, áke. Men seni Mekkege aparamın, áke. Biyikke samǵaydı baltanıń, shınarımsań, áke. Ómir bergen maǵan, kóńil bólgen maǵan, senim bergen maǵan, ay-kúnimseń, ǵamxorlarım dana. Al, Ilham, Altın, mına balańızdıń berip atqan súnnet toyları oń bolsın. Ómir jasları uzaq bolsın, úlken jigit bolsın, abıroylı, bilimli, xalıqqa xızmeti sińetindey bala bolıp jetilsin. Hámme waqıt aldılarımızda aman bolsın. Aman bolıń bárińiz hám. Oy, raxmet, tilekler qabıl bolsın. Dáwletbay ata, umraǵa ketedi ekensiz. Niyetlerińiz qabıl bolsın. Qol shapalaq qalay urmaymız? Perzentleriniń atınan. Odan kelgennen keyin deydi Dáwletbay ata, ekewimiz Dubayǵa ketemiz deseń, oynap aytaman. Ey, janım apam. Ómir jaslarıńız uzaq bolsın. Al, eń úlken perzentinen de tilek bola ma? Bayram aǵa. Al, mine, ákemizdiń 80 jası qutlı bolsın. Ómir jası uzaq bolsın. Mına sıylap kelgenińizge hámmeńizge raxmet. Mına Muxammed balamızdıń hám musırmanı qutlı bolsın. Ómir jası uzaq bolsın mına. Boldı, tilekler qabıl bolsın. Awa, qalǵan tileklerdi úyde bildire bersek, maǵan ruxsat berseńiz, ya? Maǵan waqıt jetpey atırıptı. Ata, ómir jasıńız uzaq bolsın, bir dana súwretke túsip qoyayıq. Al, kishkentay perzentlerińizdiń bárin ortaǵa jiberiń maǵan. Eń kishkentaylarımız. Búgin Muxammedtiń podarkisi bar kishkentaylarǵa. Awa, kishkentay perzentlerińizdiń bárin ortaǵa jibere qoyıń, keliń. Podarka alsın degenler ásteyin kele bersin men qasıma. Perzentlerińizdi jiberiń men qasıma, kele qoyıń. O, jańa kóp edi ǵo, ne, hesh kim joq bolıp ketti ǵo mına jerde. Kel, podarka beremen, kel. Aw, ras, aldamayman. Keliń, keliń, keliń. Meniń balam podarka almay qaldı dep ókpelemeń, sonıń ushın jiberiń. Mına jerge kelgenlerge podarka bar. Ásten jiberiń kishkentaylarıńızdı. Tezletemiz, biraq waqtımız júdá tıǵız. Kishkentaylardıń bárin jiberiń meniń qasıma. Tez, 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 tez. Perzentlerińizdiń bárin jiberiń. Meniń aldıma kep turıń. Keliń meniń aldıma, janlarım meniń. Hár bir úydiń perishtesi, Alladan sorap alǵanları, kele qoyıń. Keliń, keliń, keliń. Kelinglar. Kimge podarka kerek bolsa, meniń qasıma. Bul qosılıń, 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 qosıla beriń. Mashalla, kútá qanday qız eken ózi, keliń. Keliń, keliń. Al, men qasıma kelmese, anayaqqa barıp podarka sorap júrmeń al. Men beretin podarkanı. Уже alıp ketken ba podarka? Ay, gáp joq ay sizlerge. Aw, ana podarkadan hesh kim almasın, háy! Ay, gáp joq. Ana balalar qur úmitlenip tur ma? Almań podarka. Tiymeń ana podarkalarǵa. Bir здоровый jeńge bar ma? Podarkalardı bólistirip beretin. O, az sen kiyimiń bir shette qalıp qoyadı, óziń bir shette qalıp qoyasań. Qosılıń tez. Awqatqa toyǵan, jaqsı urısatın bir jeńge kerek maǵan. Podarkalardı bólistirip turıwǵa. Házir talaydı bolmasa. Kim bar? Altınay, kim bar? Bir jeńge ber maǵan. Ashpa ma, ulı ma? Al, birewin beriń. Ákel podarkın. Alma, alma, hesh qaysısın alma. Háy, berme. Keliń, apatay. Apatay, mınanı alıń da. Ana, yaq, saxnanıń qasına barıp turıń, ózim birimlep jiberemen. Oǵan deyin ele igra bar ortada. Al, podarka kerek pa? Yaq, awa, awa, baqırıw kerek. Podarka kerek pa? Ondayǵa podarka bermeymen. Bar dawısıńız benen baqırıń. Kimge podarka kerek? Oynaymız ba? Men soraw beremen. Kim birinshi juwap berse, ásten jiberemen, podarka alasız. Kelistik ǵoy, ya? Tayarsız ba? Kettik al. Úsh, eki, bir. Kim atasın jaqsı kóredi? Mına bala birinshi boldı. Jáne birinshi bolsań, srazu podarka jiberemen, yaqshı ma? Tez kóteriw kerek. Men dep. Tayarsız ǵo? Úsh, eki, bir. Kim atasın jaqsı kóredi? Kel, kel, kel. Mınaw birinshi boldı. A, apańa bar, bir podarka bar. Al, kettik. Tezletemiz. Kim ájesin jaqsı kóredi? Kim atasın jaqsı kóredi? Kim túnde súyip qoyadı? Uyat emes pe? Námlaqan balasań ǵo. Kim atasın jaqsı kóredi? Kim jılawıq? Aw, aw, ay, námlaqan. Uyat emes pe? Endi ekinshi raund. Házir muzıka boladı, sekirip oynaymız. Kim terleydi, soǵan podarka bar. Muzıka toqtaǵan gezde dep mańlayıńızdı uslap kóremen. Terlegen bolsańız, podarka bar. Terlemeseńiz, podarka joq. Men sonday jaman tamadaman, qıyınshılıq penen podarka beremen. Túsindińiz ǵoy, ya? Sekirip oynaysız. Maestro muzıka, kettik, davay, tez. My name is Chicky. Chicky, Chicky, Chicky. Aha. My name is Cha Cha. Clap, clap, cha cha cha. Chicky, Chicky, Chicky. Clap, clap, cha cha cha. Chicky, Chicky, Chicky. Clap, clap, cha cha cha. Oynaymız, oynaymız. My name is Boom Boom, Boom Boom Boom. Hop. My name is Chicky. My name is Cha Cha. Chicky Cha Cha. Boom Boom. Chicky Cha Cha. Boom Boom. Chicky Cha Cha. Boom Boom. Clap, clap, cha cha cha. Kútpey qaldı, sekiriń, sekiriń, terlew kerek. My name is La La. La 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 la. My name is Chicky, Chicky, Chicky. My name is Clap, clap, cha cha cha. Kel, áste mınadan baslaymız, kel, mańlayıńdı uslat. Tak, doktor boladı eken, bara ber, bar. Molodec. Kel, kel. Molodec. Táwir bolıp ketedi. Mınanıń basın juwıń tezirek. Oy, mınaw sen terlediń ba, suw jaǵıp keldiń be, ne bále mınaw? Молодец. Direktor boladı. Basıńa ne jaqtıń sen, áy? Bir zat jaqqansań ǵoy sen, bar. Молодец, bara ǵoy. Muǵallim bolaman deydi. Молодец, bara ǵoy, direktor boladı. Aha, mınań da basın juwıń. Ótiń. Óte ǵoy. Óte ber. Óte ber. Keliń, kishkentaylar. Ót, anaqqa bar, podarkiniń qasına bar. Молодец. Ótiń, ótiń. Maǵan kim uslasam, óte bersin. O, молодец. Óte beriń. Áne, óte qoyıń. Óte ǵoy. Ót. Aha, молодец. Jáne, mınaw ne bolǵanın túsinip júrgen joq ǵoy. Ótemiz. Ótiń, давай. Al. Jeńge! Uybay, mına jaqta kishkentaylar meniń qasımnan ketip edi, úlken mamalar júripti ǵoy ana jerde. Anayaqtı túsir, meni emes. Húrmetli xanımlar hám de mırzalar, tikeley efirde kim de kim bizdi tamashalap otırǵan bolsa, Fakel toyxanasında házir podarkige talas bolıp atırıptı. Marhamat, analardı kórseńiz boladı, áne, qırılıp atırıptı, oybu. Al, podarka taratıp atqan apamnıń jaǵdayı qalay ekenin sorap qoyayıq. Apa, jaqsısız ba? Qıynalıp qalmadıńız ba? Jáne. Abaylań, áytewir. Apamnıń kiyimlerin jırtıp almań. Podarka alǵanlar tez toyxanań tórine keliń, ekinshi oyın bar. Tez, tez, tez keliń. Mınaqqa, mınaqqa, tez, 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 tez kelemiz. Tórge. Tórge. Beske shekem sanayman, podarka alǵanlardıń bári kelsin. Bir, eki, eki jarım, 2,75. Tez, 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 tez. Ótiń, bılay qarap óte ber. Ót. Tórge. Tórge. Ana saxnaǵa taqalıp turıń. По полям, по полям, красный трактор едет к нам. У него в прицепе кто-то песенку поёт. Boldıq pa? Bárińiz jıynalıń ana jerge. Kóke, arı qarap, tórge. Tórge baramız. Al, sizler ushın ájayıp Teddi Show, ayıwlar tayar turıptı. Ortaǵa mirát etemiz, balajanlarımız ushın ájayıp sawǵa. Maestro, muzıka, marhamat. Xanımlar hám mırzalar, xızmetińizde Teddi Show. I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul and I ain't got a single. I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my daddy. Qıs qıstań sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, qoshqalıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Aymalayın ay júzińnen, giriptar boldım ózińe, úmitdarman men ózińnen, Láyli bol janım ózime. Láyli bol janım ózime. Al klassdaslar qayda? Klassdaslar, opmay, opmay, mınalar qayda? Rock and roll, baby. Baby, baby, don't stop. Rock and roll, baby. Baby, baby, don't stop. Rock and, rock and roll. Just wanna ride. Just wanna ride. Just wanna ride. Rock and roll, baby. Just wanna ride. Just wanna ride. Just wanna ride. Rock and roll. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Xızmetińizde TD Show. Oy, raxmet. Estelik ushın súwretke túsip qoyamız. Ortamızǵa Ilham menen Altınaydı shaqırsaq, toyxanamız iyelerin shaqırıp jibersek, Ilham hám de Altınay ortaǵa keliwin iltimas etip qalamız. Marhamat, balajanlarımız benen estelik ushın súwretke túsip alsaq boladı. Teddy Show menen birgelikte perzentlerimizdi ortamızǵa alamız. Quwanıshlı kúndi tariyx betlerine jazıp qaldıramız. Ilham, Altınay ortaǵa kelse. Bar ma, shaqırıp jibereyik ekewin. Ilham menen Altınaydı shaqırayıq. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda halıń meniń yaman. Ilham menen Altınaydı shaqırayıq ortamızǵa. Búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda halıń meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan. Búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Ilham, Altınay, keliń ortamızǵa. Baxtiyar aǵa, Baxtiyar aǵa, shaqırıp jibereyik Ilham menen Altınay. Ilham qayaqta? Altınay, keliń. O, sizlerdiki bir basa-bas. Keliń. Muhammed, kel ortamızǵa. Al, húrmetli miymanlar, toyxanamız iyeleri tárepinen tayarlanǵan sawǵa bar. Búgin toy juǵıslı bolsın dep jaqsı niyet penen kóplegen sawǵalardı bólistireyin dep atırmız. Eń baslısı jaqsı niyet penen. Odan aldın bárimiz baslarımızdı ortaǵa qarap burayıqshı, внимание kerek bolıp atırıptı. Kim bizlerdi tıńlap otırǵan bolsa, toyxana iyelerine toy qutlı bolsın dep bir shapalaq urıp berse, ya? Ilham aǵa, konkretno ayt, mına shapalaqqa kewliń tolıp tur ma? Tolmadı, ya? Meniń de kewlim tolıp turǵan joq. Ol nege onday shapalaq bolıp atır, aytayın ba? Ekewińizdi shaqırdım, ekewińiz bir bazarǵa produktige baratqanday bolıp shıǵıp kiyatırsız. Ol bolmaydı. Házir sonday qılıp shaqıraman, toy berip atqan adam qáytip quwanadı, kórsetiń. Sizlerdiń quwanıshıńızdı kóriwge kelgen. Oynap shıǵasız ba, Ilham aǵa, sekirip shıǵasız ba, shpagat ashasız ba, ortada bir zat isleń, sol dárejede shapalaq bolsın. Yaqshı ma? Tayarlanıp turayıq, al. Jaqsılap tayar. Muhammedti hám qasımızǵa alamız. Muhammed, qasına bar. Al, shıǵıwına qarap shapalaq urıp beriń, yaqshı ma? Qalay shıǵadı, solay shapalaq uramız. Jaqsılap. Húrmetli xanımlar hám de mırzalar, toyxanamız orayına Ilham! Qoyıp turshı, aytıp alayın, Ilham aǵa, ne qılıp kiyatsań-aw? Aytıp alayın, sonday shaqır. Ele Altınay dep baqıraman. Ekewimiz birge shıǵamız. Muxammed. Bárin bıt-shıtın shıǵar. Húrmetli xanımlar hám de mırzalar, kútip alıń, toyxanamız orayına Ilham Altınay! Oba! Jononga bordim bir kecha, sog'indim jonim ming kecha, yurakdan urib. Qayǵırıp júrsiz ba ekewińiz? Toy ózin-ózi jawa ma dep qayǵırıp júrsiz ba? Nervıma tiymeń, qayttan shıǵıń, oynap shıǵıń durıslap, bolmay atırıptı mınaw. Shapalaq bolmay atır, umıtıń bárin, boldı. Серьёзный túrde alıń da, Ilham aǵa, laqtırıń. Нормальный qosıq qoy dep atırıptı saǵan. Vals qoyıp bereyik pa ekewińizge, jiberesiz ba mına jerde? Al, húrmetli xanımlar hám de mırzalar, qol shapalaqlarımızdı ayamaymız. Ilham Altınay, maestro muzıka, jiber! Opa! Al, kettik! Jiber, Ilham aǵa, красавчик! Opa! Aha! Bala qaldı bir jaqta, ózlerime ózleri kiyatır. Al, mınanday qılayıq, sıylap kelgenler dasturxan telefonnan qollarıńızdı bosatıń. Ortada tilek aytpadım degen zat bolmaydı. Bárimiz birge tilek aytamız. Eki qoldam joqarıǵa kótereyik. Eki qoldam kóteriń qáne. Al, sıylap kelgenler kóterse boladı. Kóre almay otırǵanlar bolsa, qolın kótermey-aq qoysın, túsinip alamız. Kóre almay otırǵan eken dep. Qolında balası barlar kótermey-aq qoysın, túsinemiz. Qolında balası barlar bir ayaǵın kótersin deseń, oynap otır. Al, eki qoldam kóteremiz, men bir tilek aytaman, qosılǵanlar bir shapalaq ursın. Tórdegi apalar kótereyik qollarımızdı, kórinip tursız bizlerge. Eki qolınam kótermey otırǵanlardıń dıqqatına, kim eki qolında kótermese, sonıń qoltıǵı bıt-shıt. Al, men bir tilek aytaman, gúrs, bir shapalaq, kóp shapalaq kerek emes, kettik. Kúni menen aytılıp atqan tilekler qabıl bolsın! Bir shapalaq. Toy qutlı bolsın! Kim shapalaq ursa, úyinde toy bolsın! Dáwletbay atam 100-ge shıqsın! Muxammed 100-ge shıqsın! Muxammedtiń anası Altınay da 100-ge shıqsın! Ilham 95! Qosayın ba, Ilham? Qos deydi mına. 96! 97! 98! 99! 100! Opa! Baxıtta, shadlıqta, esenlikte, sawlıqta ótsin ómir jıllarımız, jolı bolıp baylıqqa. Baxıtta, shadlıqta, esenlikte, sawlıqta ótsin ómir jıllarımız, tolı bolıp baylıqqa. Без музыка, без музыка uramız, kettik qáne. Qáne, bárimiz birge qutlıqlaymız! Awqat-pawqat jedińiz ba negizi bárińiz? Qayttan basınan qutlıqlaymız! Tábrikleymiz! Поздравляем! I love you! Oynap aytaman. Jáne apam aytajaq. Dáwletbay ata, keliń ortaǵa, 1-2 minut waqtıńızdı ajıratsańız, tort bar eken. Torttı birgelikte kessek boldı, miymanlarǵa inam etemiz. Atam esitip otır ma negizi? Dáwletbay aǵa. Shıǵasız ba, Dáwletbay aǵa? Tort bar. Oy, janım atam. Jorasın jibereyin dep otırıptı. Jorasına sen 80-ge shıǵıp tur dep atırıptı. Tortımız tayar turıptı, shańaraq aǵzalarımız benen torttı keseyik. Arnawlı tort eken, 80 jas, súnnet toy dep belgilengen. Jánem deydi, shetke shıǵıp turamız. Atanı ortaǵa alayıq. Odan keyin miymanlarımızǵa sawǵalar bar. Atam, keliń. Siziń jasıńızdı bersin, ata. Muxammed, kel, atańnıń qasına kel. Ata, otırıp alıń, ata. Keliń, ata. Eki shetine turıp alayıq. Ilham, Altınay atamızdı, Muxammedti ortaǵa alayıq ta, al ortamızǵa búgingi keshege tayarlanǵan tortımızdı alıp shıqsayıq. Maestro, muzıka, marhamat. ноздрей. Стали звёзды на год взрослей. Лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. И не зря в день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, тем моложе сердца стук. С днём рождения! Успеха, радости, Kel, Ilham, Altınay, keliń. Muhammedke, atam endi asıǵıs, atam jáne ketip qaldı, atamdı shaqıra bermey-aq qoyayıq ortaǵa. Ekewimiz ortaǵa keleyik. Muhammed, kel, Allanıń bergeni. Al, Ilham, Altınay, bir-birlerimizge qarap turıp alayıq. Ómirińizge kóz tiymesin. Bir-birlerimizge tortlardan inam etip qoyayıq, marhamat. Ortada bala qarap tura bersin. Áne, áne. Shashları qara-qara, kózleri nurǵa tola. Shashları qara-qara, kózleri nurǵa tola. Áne, muhabbatıńızǵa kóz tiymesin. Ómirińiz torttay mazalı demlerge bay bolsın. O! Júrektegi sezimdi. Oy, raxmet, saw bolasız. Al, endi sawǵalar bar, maǵan ruxsat beresiz. Toyıń qutlı bolsın, bárshe miymanlarımızǵa tortlar inam etiledi. Al, eki muzıka, ortaǵa shıǵayıq, oynayıq. Kóp kúttik. Bir oynap qızıp alayıq ta, odan keyin arqayın toyxanamız iyelerinen podarkilerdi bólistirip beremiz. Teddy Show ayrıqsha raxmet. Marhamat, ortamızǵa shıǵayıq. Bárshe ashpalarımız, apataylarımız, jeńgelerimiz, oynaymız, yoshamız, toylar múbárek bolsın, náwbet saz-sáwbetke. Maestro muzıka, marhamat.